Kalokalo to guys. Ano guys, magkalokalo guys ba? Kita nyo guys. Tabsik guys, no? Wala man tayong guys, yung ano, pera. Mag-maintainer lang tayo ng ano, yung bahaw, yung kanin kasi kalok-kaluhin natin, di ba? Sarap na to, bahala walang ulam guys. Ang daming kalayo guys, no? Kalayo at apoy. Yun. Bawasan natin guys yung ano, kalayo. Kalayo at apoy, di ba guys? Bawasan natin. Bawasan. Okay. Yun. Maganda yung guys.